Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчыбжь ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аԥсуа лагер аԥеиԥш, ахықәкы хадақәеи алҵшәақәеи аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа лыҿцәажәараҿы. Аибадырра ҿыцқәа, ацәанырра бзиақәа, ахәыҷтәы лагер аԥеиԥш аҩныҵҟа аусура шеиҿкаау ҳҭыхратә гәыԥ рыблала ирбеит. Аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы еиҿкаау алагер ахьышьҭрахь иамоу аҵакы атәы ишәыдаагало агәаанагарақәа рҿы. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтемақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Гладков ҳҳәынҭқарра ахада агәрагаратә шәҟәқәа инапы иаиркит. Иара убас Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Асҭамыр Кациа Бадра Гәынба инапаҿы ииҭеит агәрагаратә шәҟәқәа. Официалла аусмҩаԥгатә рхы алдырхәеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Аԥсны аекономика аминистр Аԥснытәи абанкқәа рҟынтәи альготтә кредит рыҭаразы арзаҳалқәа рыдкылара иалагеит. Ари аҳәынҭқарратә программа аԥсуа усҭгылаҩцәа 10 процентк еиҳамкәа ирымшәо акредит рыҭара алнаршоит. Арзаҳалқәа ирыхәаԥшуеит аекономика аминистрраҿы иаԥҵоу аҳәынҭқарра абжьаратә комиссиа. Аиҳабыра реилазаараҿы имҩаԥысит 2016-2018-тәи ашықәсқәа рзы имаҷу ибжьаратәи анаплакра адгылара аҭаразы аҳәынҭқарратә программа анагӡаразы акомиссиа аилатәара. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада иусԥҟа анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны аусура шымҩаԥысуа. Ааԥхьара ҟаиҵеит анаплакыҩцәа рҟынтәи арзаҳалқәа рыхәаԥшра аус арццакразы. Идырым џьоукы идырбгеит Агәыӡера ҳабла, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа дахьынхози иԥсҭазаара дахьалҵызи иҩны еиқәханы иҟаз ахәҭақәа. Абри атәы асоциалтә ҳақәа рҿы илҳәеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы имоҭа Татиана Гәлиа. Уи инамаданы араион ахадараҿы ишьақәдырӷәӷәеит 1992-93 шықәсқәа рзтәи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иԥырыххааз Гәлиа иҩны еиқәханы иҟаз ахәҭақәа ааха шроуз, убри аан аҵакыра атәымуаа рымпыҵахаларазы ашәарҭара шыҟам. Араион ахада Саид Ҳаразиа иҷыдоу аҟәшақәа рнапхгаҩцәеи азинхьчаратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәеи аалархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Гәылрыԥшь араион анапхгара иҟалаз аус ишахәҭоу иҭҵааны аӡбара рылшеит. Сынтәа Цандрыԥшьтәи алицеи-интернати Очамчыратәи ашкол-интернати рҿы Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа рзы еиҿкаауп аԥхынтәи ахәыҷтәы лагер аԥеиԥш. Ас еиԥш иҟоу аԥсшьара мшқәа еиҿыркааит Аԥсны аҵара аминистрреи асоциалтә гаԥса афонди. Аԥеиԥш иахьа аԥхынтәи ԥсшьарҭа ҭыԥны мацара акәымкәа, Аԥсны аҭоурыхи, акультуреи, атрадициақәеи рдырразы иҭыԥны иҟалеит. Сынтәа раԥхьаӡа акәны еиҿкаан аԥсуа лагер. Очамчыра ақалақь, Очамчыратәи ашкол-интернат, нас Гагра араион Цандрыԥшьтәи алицеи аҿы еиҿкаауп абас еиԥш иҟоу алагерьқәа. Иааидкылан исҳәар сҭахуп, абри амза иалагӡаны алагер аусура иабзоураны 800-ҩык инареиҳаны ҳхәыҷқәа, ҳашкол хәыҷқәа абри алагер иахысуеит. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳахәаԥшыр, абри хәылбыҽхатәи ҳаԥсшьара аамҭазгьы иаҳбарҭоуп, ҳхәыҷқәа аҟәара иавоуп, ртелефонқәа кны рыԥсы ршьоит, аҩны иҟоугьы иахьаахәлаанӡа ртелефонқәа кны аамҭа ргоит. Ахәыҷы аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа иалагӡаны аинтерес аҵаҵаны, ааӡара аҵаҵаны, иԥсшьара мшқәа аиҿкаара қәкыс иҟаҵаны, иӡбан абас еиԥш иҟоу алагерьқәа реиҿкаара. Иазгәасҭар сҭахуп, абарҭ ҩ-лагерьк реиҿкаара ишазоужьыз 16 миллион рҿынӡа асоциалтә фонд аҿынтәи аҳарџь. Инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп, абарҭ алагерьқәа рҿы аус шыруа, лагерьк аҿы 12-ҩык ҳарҵаҩцәа, ҳааӡаҩцәа, ҳарҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа, иааидкыланы 20-ҩык инареиҳаны алагер аиҿкаара иалахәу, уи ахәыҟаҵаҩцәа, уи аилыргаҩцәа, арҭ ауаа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны аулафахәы роуеит, русура еиҿкаауп уаанӡагьы аус ахьыруаз аҵараиурҭаҿы. Алагер апрограмма еиқәыршәоуп еиуеиԥшым ахәмаррақәа, ааӡаратә тема змоу аиҿкаарақәа рыла. Абраҵәҟьа зегь раасҭа уажәшьҭа аҩбатәи асезон хҳаркәшоит арҭ алагерқәа рҿы. Иазгәасҭар сҭахуп, даара аинтерес рзацуп ахәыҷқәа аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа. Хәылбыҽхала алагер аҿы еиҿкаау отриадқәа ирымоуп дара рнапхгаҩцәа, аамҭа рзаԥҵәоуп иахьатәи амш шцаз аилыргара. Абри аамҭа ҳара алҵшәақәа рыла иаҳбоит даара зҿлымҳара шаиуз ари еиԥш иҟаз аусмҩаԥгатә. Аиаша азыҳәан, абас ҳақәгәыӷӡомызт, раԥхьаӡа акәны ҳнапы аналаҳкуаз, абас иҳақәҿиауеит ҳәа, аха исҳәарц сҭахуп, ахәыҷқәа рыбжьарагьы, аҭаҳцәа рыбжьарагьы ақәҿыҭра бзиа шаиуз абри еиԥш иҟоу аиҿкаара. Насгьы абри алагер аҿы еидкылоу ахәыҷқәа рықәрақәа еиԥшӡам. 12 шықәса инаркны 16-17 шықәса зхыҵуа рҿынӡа. Иазгәаҭоуп алагер апрограммаҿы ааӡаратә азгәаҭа аиҳабы аиҵбы ихылаԥшра шихәҭоу, аиҵбы аиҳабы иҿаԥхьа ахымҩаԥгашьа ихәҭоу ирбара, рылааӡара. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ԥырҵоит алагер аусзуҩцәа ахәыҷқәа зааӡаша, рзыҿлымҳара азхьарԥшра, абас еиԥш иҟоу. Хәылбыҽхала аԥсуа милаҭтә литература аҿынтә иааго ацыԥҵәахақәа абри аурокк аҳасабала акәымкәаны, ргәы хшәартә еиԥш акәымкәаны, аилыргара ҳасабла, насгьы абраҵәҟьа ихадароны исыԥхьаӡоит ааӡаҩцәа алагер аҿы иахьа аус зуа, дара абарҭ ахәыҷқәа рыҽраҟартәны, ахәыҷқәа иааҟарҵо зегь даргьы ҟарҵо. Ауаҩы дануааӡоу хаҿырԥшала дуааӡароуп. Убри азын сара схатә згәаҭарақәагьы сазааҭгылар сҭахуп, ааӡаҩцәеи ахәыҷқәеи реилаҵәара ҳалшеит абри алагер аҿы. Хаҭала сара сгәы наӡоуп абри алагер аусурала. Алагер еиднакылоит ахәыҷқәа аԥсуа школқәа ирҭоу, иара убас иаԥсуам ашколқәа ирҭоу ҳхәыҷқәа. Амилаҭ еилаԥса ҳамоуп Аԥсны, убри азыҳәаны иаԥсуам ашколқәа ирҭоу ахәыҷқәагьы аднакылоит. Уаҟа нас абызшәа, урыс бызшәалагьы имҩаԥаҳго аусмҩаԥгатәқәа ыҟоуп, аха иара зегьы зызку аԥсуа милаҭтә ааӡара, аԥсуа милаҭтә культура, аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәа, абарҭ роуп изызку хаҭала абри алагер қәкыс иамоу аԥсуа милаҭтә культура ҳхәыҷқәа рылааӡара ауп. Аԥхынтәи аԥсшьара, аибадырра ҿыцқәа, ацәанырра лашақәа. Арҭ амшқәа рзы ҳҭыхратә гәыԥ Очамчыра ашкол-интернат аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы лагер аԥеиԥш ҳаҭааит. Аҩбатәи агәыԥ алахәылацәа рымшқәа шымҩаԥысуа ҳаблала иаҳбарц азы. Ахәыҷқәа алагер аҿы ишынхо, рымш шымҩаԥысуа, насгьы реиҳараҩык аҩныҟа ацара зырҭахым, ишәыдаагало анҵамҭаҿы. Алагер аҿы иаабац амш аҽазыҟаҵарақәа рыла иалагоит. Аҭаалыми шьыжьхьеи рнаҩс ахәыҷқәа ирзыԥшуп аинтерес зҭоу апрограмма, аспорттә еицлабрақәа, аинтеллектуалтә хәмаррақәа, арҿиаратә ҟазарҭақәа. Абар ахәыҷқәа аԥсуа жәлар рмузыкатә инструментқәа рнапаҿы иааргоит. Аӡәырҩы рзы ари раԥхьатәи дырроуп, аха минуҭқәак рышьҭахь агәра ганы аритмқәа еиҭарҳәоит, рхала ахәмарра рҽазыршәоит. Ара мышкала аинструментқәа рарҳәашьа ахәыҷқәа ирызҵаӡом, аха дара зегьы ирымоуп дара рҭоурыхқәа, дара ирыхҳәаау ахҭысқәа, убырҭ рзеиҭасҳәоит, насгьы ахәыҷқәа абарҭ аинструментқәа рыхьӡқәа рдыруа, ирыхҳәаау алегендақәа рдыруа, рыбжьы дыргартә еиԥш аҭагылазаашьа рыҭара убриоуп қәкыс иҳамоу. Арҿиаратә зыҟаҵарақәа рышьҭахь иалагоит апрактикатә хәҭа, аекологиатә квест. Уаҟа ахәыҷқәа иааҳакәыршаны иҟоу аԥсабара ахьчара агәыблра адыркразы апрограмма рзеиҿкаауп. Араҟа еиуеиԥшым адҵақәа рыдырҵоит. Урҭ рынагӡараан ахәыҷқәа дара-дара еицхыраауеит. Уи иарҿиоит акомандатә доуҳа. Уажәы алахәылацәа ирҵоит аныҟәарақәа раан аӡы шрыцқьатәу. Ажәакала, рхы ԥыршәоит, рдыррақәа еиздырҳауеит. Аҩбатәи агәыԥ аурыс, нас, аурыс агәыԥ ауп. Убри аҟнытә иахьа имҩаԥаҳго урысшәалоуп ишымҩаԥаҳго. Актәи агәыԥ иҳамаз урҭ аԥсуа ԥсышәала имҩаԥаҳгеит зегьы. Ҳара ҳапрограммаҿы ус ишьақәгылоуп ахәҭақәа рыла, нас аанҿасырҭақәа рыла, абарҭ аанҿасырҭақәа зегьы ирхысроуп дара, урҭ аанҿасырҭақәа хысырц азыҳәан иҟарҵароуп дара ҳара ираҳҭо азҵаарақәа, уи адагьы рхы ԥыршәоит рдыррақәа аизырҳара азыҳәан, нас иаҳараӡак амаҭәарқәа, аекологиа, абиологиа, агеографиа зегьы еидаҳҳәалеит ҳара, уи адагьы аԥсуа литературагьы адаҳҳәалеит. Убра иднарбоит дара ахәыҷқәа рдырра аизырҳара, абарҭ аанҿасырҭақәа ианахыслак ашьҭахь, афбатәи аанҿасырҭаҿы, нас зынӡа фба роуп иҟоу, уа идҳарбоит аӡы арыцқьашьа, дара рхалагьы иҟарҵоит, убри даара иргәаԥхоит. Есҽны ахәыҷқәа ироуеит адырра ҿыцқәа, дара рзы имҩаԥыргоит асахьаҭыхратә ҟазара, аԥсуареи атрадициақәеи рзы аҽазыҟаҵарақәа. Апрограмма убас еиҿкаауп ашкол хәыҷқәа алекциақәа рзыӡырҩра адагьы ахцәажәарақәеи арҿиаратә ҟазатә классқәеи активла ирлахәхартә еиԥш. Зегь раԥхьаӡа иргыланы хықәкы хадас иамоу ҳара ҳлагер аԥсуа бызшәа, аԥсуа ихаҿсахьа, аԥсуара, ахәыҷқәа рылааӡара зегь раԥхьаӡа иргыланы. Иазгәасҭар сҭахуп ара ишҳамоу ишьақәырӷәӷәоу апрограмма, аҵара аминистрра аамҭала аус адуланы, иара ҳхәыҷқәа ирнаало, алагер ианаало, абарҭ ахәмаррақәа роума, еиуеиԥшым аспикерцәа, зыҩаӡара ҳараку аспикерцәа алԥшааны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иаҳҭаауеит. Иҳәатәуп апрограммаҿы аҭыԥ ҷыда шааныркылаз аныҟәарақәа. Алахәылацәа ҭааит Аԥснытәи аетнопарк, Мықәтәи ауахәама, ирбеит аҭоурыхтә баҟақәа, ас еиԥш аныҟәарақәа атәыла акультуратә ҭынхақәа арҵага шәҟәқәа рыла акәымкәа, рыблала ирбартә еиԥш аҭагылазаашьа рнаҭеит. Ари алагер аҿы сааиз еилыскааит аԥсуа хәмаррақәа, аԥсуа милаҭ инструментқәа, нас еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҳара ҳцон, иаҳҳәап, Абнилос, уа еилыскааит зқьи еиуеиԥшым ҵлақәа уа иаауп. Насгьы ахԥатәи амш аҽны ҳара ҳцеит аетнопарк. Уа еилыскааит аԥсуаа ретикет, ршьынхашьа, рҽеилаҳәашьа. Мне очень понравился лагерь. Первое, это то, что здесь очень хорошие вожатые и даже заместители вожатых. Тут я нашла себе очень много новых друзей, и тут практически каждый день что-то новое, например, игры, всякие развлечения. Мы каждый день, ну, делаем что-то новое, тут никогда не бывает скучно. Даара исгәаԥхоит алагер, сара афбатәи отряд аҿы соуп. Иҟашәҵои ара шәара? Ҳара ара зны-зынла ахәмаррақәа еиуеиԥшым ҳамоуп. Зны-зынла афутболгьы ҳахәмаруеит, ампылгьы ҳахәмаруеит. Ари алагер оумак ала ибзиоуп, исгәаԥхеит. Ари алагер аҿы иҳамоу еиуеиԥшым алекциақәа аԥсуара азы, ибзиоу, ибзиам, ҳахәмаруеит, ҳаицәажәоит. Исгәаԥхеит ара, иаша сҳәароуп. Са сзы ари акәашара, насгьы, иаҳҳәап, ачамгәыр ахәмарра сылшоит убри. Убыс исгәаԥхеит убарҭ асекциақәа акәашара иҳану. Я приехала с Гулрыпшского района. Я впервые в лагере, мне тут очень нравится. Мы танцуем, поём песни. Также мы играли, учились играть на народных инструментах абхазских, на чунгурах, на трещотках и так далее. И нам очень понравилось, было весело. И вообще очень круто проводить время в лагере. Алагер аҿы ахшыҩзышьҭра ду арҭоит ааӡаратә усура. Арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи рҽазыршәоит дарбанзаалак ахәыҷы ихы дақәгәыӷыртә, алагер азеиԥштә ԥсҭазаара далахәхартә, илшарақәа раарԥшра, илшартә аҟаҵара. Ҩныҵҟала маҷк еилыскаауеит абри зегь ҳзышьцылахьоу астандартқәа аусура ишаҟәыҵыз. Иҟалап, зны-зынлагь сгәы зҩуеит, уаанӡагьы аус амуазар ҟаларын абри астандарт, уи азыҳәаноуп алыҵшәақәагьы змаҷу. Ахәыҷқәа акы анырзеиҭоуҳәо, уара ухатә ԥышәеи уара узыниахьои иаҿырԥшны, нас уи узцәырнагаз ала уанрацәажәо, ахәыҷы, сара зныкгьы исымбаӡеит, абарҭ алекциақәа еиҭасҳәоижьҭеи, аӡәы аҭел шьҭихны, мамзаргьы ахәхәаҳәа дҿырҳасуа, ма ддәылҵындаз ҳәа, ма еицәхасны даҽа темак цәырган, дара-дара еицәажәо уаҩы изы сымбаӡеит, амала иԥышәа дуны иҭысҵааз уиоуп, ирацәажәалатәуп ахәыҷқәа, абааԥс, ирацәажәалатәуп. Абри иахьтәы аамҭа ҳара аиҳабацәа ҳаҽҟьаса амал рҳара ҳанашьҭоу, мамзаргьы ҳара иҳамаз дара ираҳҭар ауп ҳәа ҳанаҿу, ахьтәы аамҭа ҳарӡуеит, абри зынӡаск ианхәыҷқәои, рышықәс наӡеит ҳәа рзаҳҳәо, анаҳҳәо, абри аамҭа убыс иҭацәны иаанхоит. Убри аамҭа ибааԥсу акала изырҭәуа дҟалоит, абааԥс, убри нымхарц азыҳәан, иахьынӡаҳалшо ала ԥсаҭала ирацәажәалатәуп ахәыҷқәа, абри иудыруазароуп, иахәҭоуп, шәӡырҩы ҳәа акәымкәа, изӡырҩтәугьы раҳәаны, ибзианы ихацыркуп ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Сара абри импровизациа ала ахәыҷқәа сахьрацәажәо иахәҭоуп ҳәа ԥхьаӡаны садзыԥхьалаз. Арҵаратә программа хадырҭәаауеит амилаҭтә хәмаррақәа, аспорттә еицлабрақәа, аԥқьаҭымпыл, анапылампыл уҳәа. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра аҭоуп ашәарҭадара азҵаарақәа. Алагер аҵакыраҿы уахи-ҽни иҷаԥшьоит амедицинатә усзуҩцәа, иазхәыцуп акрыфара арежимгьы. Ихаҭәаау афатәи активла аԥсшьареи ахәыҷқәа рҵара шықәс ҿыц аламҭалаз рымчқәа реиҭашьақәыргылара иацхраауеит. Игәылҭәаауа амш ашьҭахь ахәылԥаз ахәыҷқәа зегьы џьара еизоит, аԥсуа фильм кьаҿқәа ирыхәаԥшуеит, еилдыргоит. Еиуеиԥшым ахәылԥазқәа мҩаԥаҳгоит ианыхәлалак адәаҿы, аеҵәақәа рҿы, ахәыҷқәа аеҵәақәа ирыҵаԥшуа, аекранқәа ргыланы, еиуеиԥшым абри Миха Лакрба иновеллақәа ирылхны иҟаҵоу афильмқәа, икьаҿу афильмқәа иасуаха идҳарбоит ахәыҷқәа. Нас иара ҳахцәажәоит, ус мацара идырбаны, еимырпны акәымкәа. Ахәыҷқәа убриаҟара ргәаҵанӡа инаргоит, еиуеиԥшым афильмқәа ианрыхәаԥшлак, рылаӷырӡқәа аауеит, ииашаҵәҟьаны иазгәасҭоит, рылаӷырӡқәа аауеит, абриаҟара ргәаҵанӡа инеиуеит убри еиуеиԥшым ахҭысқәа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, уаҵәҟьа иҟоуп аламыс аазырԥшуа еиуеиԥшым ахҭысқәа. Даараӡа ибзиоу апроект, ахәыҷқәа еидызкыло, аламыс, апату, ҳаԥсуара, ҳбызшәа ахьышьҭаҳхуа лагерны иҟалеит абри алагер. Ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа алагер аԥеиԥш алахәылацәа рзы адырра ҿыцқәеи аартрақәеи аиҩызареи ирҭыԥны иҟалеит. Абас еиԥш иҟоу апроектқәа роуп абиԥараҿы рҭоурых еиҳа еиӷьны аилкаара, акультуратә традициақәа реиқәырхара, атәыла иахәҭакны аҟалара иацхраауа. Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа илҳәоит, алагер ахықәкы хадақәа рынагӡара алшеит ҳәа. Убри азы ари ахырхарҭала аусура аринахысгьы ацҵара ргәы иҭоуп. Раԥхьатәи аԥышәа ҳнапы злаҳкыз иаҳнарбеит арҭбаара шаҭаху. Иахьатәи амш азы ҳара иҳауа арзаҳалқәа зегьы ҳазҳадкылаӡом, избанзар ҳҭыԥқәа ҭшәахеит. Арсҟаарагьы ақәҿыҭра иуеит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт, аха аҭагылазаашьа иаҳнарбоит ҽааны иҵегь аҽеиҵыхра шаҳҭаху. Иазгәасҭар сҭахуп, сынтәа ҳгәы иҭоуп, аиҿкааратә усқәа зегьы мҩаԥгоуп, арратә зыҟаҵаратә лагер аиҿкаара. Уи алагер иаднакыло аҷкәынцәа арԥарацәа роуп, 10-тәи 10-тәи акласс итәоу аҷкәынцәа. Алагер имҩаԥысуеит Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи аинтернат аҿы, аха уи дара рыҟазаара 14 мш иалагӡаны аинтернат аҿы мацара акәӡам иахьыҟазаауа, арратә рхәҭақәа рышҟа рнеира, рааира апрограмма иарбоуп. Убри 14 мш ҳаҷкәынцәа, ҳарԥарацәа, уаҵәтәи Аԥсны ҭынч ԥсҭазаарала изыхьчо ҳаҷкәынцәа рмахәҿа арӷәӷәара, арратә зыҟаҵара ӷәӷәа рыҭара, абри зегьы қәкыс иҟаҵаны, атәылахьчара аминистри ҳареи ҳаидгыланы абри алагер аиҿкаара ҳгәы иҭоуп. Уаҟа аус рулоит ҳара ҳусзуҩцәеи, иара убас атәылахьчара аминистр афицерцәеи. Иахьатәи аамҭазы абри еиԥш иҟоу алагер, аригьы ҳара раԥхьаӡа акәны ҳнапы алаҳкуеит, аха сара агәра ганы сыҟоуп абри еиԥш иҟоу ахырхарҭа арҭбаара, арӷәӷәара шаҭаху. Сынтәа иҳақәҿиар, хымԥада, ҳаԥхьаҟа ҽааны абас еиԥш иҟоу алагерқәа рырҭбаара ҳгәы иҭоуп. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа лагер еиҿкаауп иахьа ҳҳәынҭқарраҿы. Ари ҳара ҳзы иԥышәаран. Ари аԥышәара ҳақәҿиеит ҳәа иазгәасҭар сҭахуп. Ус анакәха, ҽааны иацаҳҵоит ари аус, иҵегь иҳарҭбаауеит. Абра иҵегь иазгәасҭар исҭаху, даара лыҵшәа бзиала рхы аадырԥшит арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа. Уигьы шыжәдыруа еиԥш, ҳара сынтәа ҿыц иалаҳгалеит ашколқәа рҿы. Ҳарҵаҩцәа рҿарацәа, абри аус знапы алазкыз, даара қәҿиарала аус руит абарҭ ҳлагерьқәа рҿы. Иҵегь иазгәасҭар исҭаху, аригьы ԥышәа ҿыцуп ҳара ҳзы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет актәи акурс хзыркәшаз апедагогикатә факультет астудентцәа арҵаҩратә практика иахысуеит абарҭ ҳлагерьқәа рҿы. Арҭ аҿар иаразнак арҵаҩра ааӡара ус иалагалоуп. Дара рырҵаҩратә практика аамҭа шынҵәазгьы, дара иҟарҵаз аҳәарала уа рыҟазаара иацҵоуп. Избанзар, иргәаԥхеит, ирыцааит, ирықәҿиеит, ахәыҷқәеи дареи, аус зуа аколлектив арҵаҩцәеи дареи агәыблра рыбжьалеит. Иахьа исҳәар сҭахуп, Цандрыԥшьгьы Очамчырагьы арҵаҩратә ааӡаратә еилазаара аус зуа ҭаҳцәак еиԥш агәыблреи аԥхареи рыбжьалеит, уи угәы иамахәартә иҟам. Амилаҭтә хаҿра аиқәырхара азҵаара хаданы иахьыҟоу ҳтәылаҿы аҳәаанырцә иқәынхо ҳџьынџьуаа рымадара баша культуратә проектӡам. Уи аҳәынҭқарратә политика иахәҭакуп. Ҳџьынџьуаа рзы еиҿкааз ахәыҷтәы лагер ахьышьҭрахь даара аҵак ду амоуп рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы, аимадара рыбжьаҵаразы. Аиҿкааҩцәа агәра ганы иҟоуп абас еиԥш иҟоу апроектқәа аамҭа цацыԥхьаӡа ҳџьынџьуаа рырхынҳәреи адиаспореи Аԥсни реимадара арӷәӷәареи шьаҭас ишаиуа. Ишдыру еиԥш, аԥсадгьыл ахь архынҳәыз аҳәынҭқарратә еилакы инанагӡо апроектқәа даараӡа имаҷӡам, аидеологиатә хырхарҭақәа змоу, даараӡа аинтерес зҵоу, иара алҵшәагьы бзиа зоуша ҳәа ҳазхәаԥшуа апроектқәа маҷӡам. Убырҭ иаарылукаартә иҟоуп есышықәса, уажәшьҭа нас хәышықәса иреиҳаны иҵуеит, имҩаԥаҳгоит аԥхынра аԥсшьаратә мшқәа инарылагӡаны аҿартә лагер ҳәа, ахьышьҭрахь ҳәа изыхьӡу. Сынтәа иара ихацыркхеит абри амза ҳазҭоу, ииуль мза 1 азы, актәи аетап мҩаԥаҳгеит 10 мш инҭарылагӡаны, уажәтәи иахьатәи аамҭазы иаҳҳәозар, мчыбжьык еиҳаны иҵуеит аҩбатәи аетап хацыркуижьҭеи мышқәак рыла, уигьы қәҿиаралагьы ихҳаркәшараны ҳаҟоуп. Анаҩсан ҳарзыԥшуп ахԥатәи аетап алахәылацәа. Иара ари апроект нас хықәкы хадас иамоу ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл радыԥхьалара, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҟны ирбартә, ираҳартә еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа, еиуеиԥшым нас азҵаарақәа ирызцәырнаго уа иахьынхо, абра рыблалала ирбартә еиԥш. Иара убас ҳџьынџьуаа иаауеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи реибабара, реиҿцаара, анаҩсангьы ацҳа рыбжьарҵартә еиԥш. Нас убри апроект иабзоураны иалҵшәахар алшоит анаҩсангьы ҳџьынџьуаа арахь иаартә еиԥш, иреиҳау аҵараиурҭа аҵара иҭалартә еиԥш, уигьы апроектгьы ҳамоуп ҳара, уигьы ахаҵгылара раҳҭоит. Егьирахь, нас, сынтәатәи ашықәс азы имҩаԥаҳго апроект, егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иуҳәозар, иҟоуп аҿыцқәа иалаҳгалаз, сынтәа нас Аԥсны ирылаҳәоуп ақыҭа ашықәс ҳәа, убри инамаданы иара знапы иалакыз абри апрограмма ашьақәыргылара иаларгалеит аԥсуа қыҭа амш ҳәа. Уи амш иалагӡаны еиуеиԥшым амастер-классқәа рзымҩаԥыргоит ҳџьынџьуаа алахәылацәа. Уи даараӡа аинтерес аҵаны имҩаԥысхьеит, актәи аетап аҟныгьы алахәылацәа ирыман алшара абри апрограмма аҽалархәра. Даараӡа гәыблыла иазнеит зегьы, иргәаԥхеит, иара амастер-классқәа рыдагьы уаҟа алшара рыман аспикерцәа рзыӡырҩра, аԥсуа ҭоурых атәы иалацәажәеит, аԥсуа қьабзқәа, аԥсуа традициақәа, иара убас ҳџьынџьуаа рҭоурых зыдҳәалоу аинформациагьы роуртә еиԥш алшара, ираҳартә еиԥш алшара аԥҵан. Егьирахь, нас, аҿыцатә ҳҳәозар, иалагалогьы еиҭа иҟоуп, уи аԥсуа бызшәеи акультуреи амш ҳәа иналагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥгахоит еиуеиԥшым акурсқәа, урҭ актәи аетап алахәылацәа иахысхьеит, уагьы иаҳнарбеит даараӡа аинтерес шроуз алахәылацәа, еиуеиԥшым азҵаарақәа рырҭон иқәгылоз аҭоурыхҭҵааҩцәа. Иара убас сынтәа изалыршахеит Германиа иҟоу аҳәынҭқарраҟны ҳџьынџьуаа ари апроект алахәра. Уи зыбзоуроу нас уаҟа иҟоу ҳхаҭарнак Хьыбла Мҷыԥҳа иҟалҵаз ааԥхьара инамаданы, ҳара насгьы уи ҳахамыцгылар ауамызт, ари ҳазҵаарақәа ирыдҳәалоуп ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл радыԥхьалара, убри аҟынтә ҳаргьы нас уи ҳадгылеит, 20 квота рзылаҳхит Германиа иқәынхо ҳџьынџьуаа, аха нас еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны 10-ҩык роуп сынтәа иалахәхо уи ахԥатәи аетап аҟны. Хыԥхьаӡарала нас иугозар, 225-ҩык алахәылацәа ыҟоуп сынтәа, гәыԥ-гәыԥла иаҳшеит, нас хыхь ишазгәасҭаз еиԥш, 65-ҩык, 75-ҩык алахәылацәа гәыԥк аҿы иҟоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭыԥантәи ауааԥсырагьы алахәуп. Уи нас егьа шықәсазы иара алагер ианымҩаԥаҳгоз Бадра Зураб-иԥа идҵала, сынтәа аҭыԥантәи ахәыҷқәагьы алаҳархәыртә еиԥш абас анагӡара ҳалшеит. Уи нас зусҭцәоу ртәы ҳҳәозар, аҭыԥантәи ахәыҷқәа уи алицеи-интернатқәа иҳамоу, Калдахәаратәи алицеи-интернат, Очамчыра, Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа роуп. Зхы алызкааз, ибзианы аԥсшәа зҿоу, нас иара акәашара, ашәаҳәара, абаҩхатәра бзиа злоу, абас иҟоу ахәыҷқәа даараӡа реиҿцаара бзианы имҩаԥысуеит, абарҭ амшқәа иналагӡаны ҳармыхәаԥшуеи, ахылаԥшра бзиангьы ирымоуп аҭыԥан иахьыҟоу дара аԥсшьарҭа, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа. Даараӡа ибзианы имҩаԥысуеит, сара сгәы иаанагоит ари аҩыза апроектқәа анаҩсгьы ишымҩаԥгалатәу. Хыхь еиҭа нас схы иархәаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араионтә усбарҭа анапхгаҩцәа, урҭ аусзуҩцәа даараӡа есышықәса адгылара ҳарҭоит. Сынтәа изалыршахеит ари апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳарҭааит Гәдоуҭа араион, иаҳбеит уа еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа, иара убас ҳаҭааит аибашьцәа рмузеи, Сергеи Платон-иԥа Ҭбар ихьӡ зху амузеи аҟны, уаҟа нас иара адиректор Гәыгәыца Џьыкрыԥҳа, уи есышықәса абас даара гәаартыла, ҭакԥхықәрала дазнеиуеит абри апроект, адгылара бзианы иҳалҭоит, убригьы нас ибзианы имҩаԥылгеит уи аус нагӡатә. Иара убас Очамчыра араион ахадара, урҭ аусзуҩцәа абас сынтәа ахԥатәи аетап аҟны иаҳзыԥшуп Гал араион ахадара, уаҟагьы еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥыргоит акультуратә программақәа адҳәаланы. Жәлар реизара адепутатцәа Нарсоу Салаҟаиеи Бадрик Ԥилиеи ирҳәоит, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа Аԥсни аҳәаанырцәи иқәынхо ҳџьынџьуааи еиднакылоит ҳәа. Ҩаԥхьагьы ари ахырхарҭала апроектқәа реиҿкаара аҭахны ирыԥхьаӡоит адепутатцәа. Иахьатәи аамҭа азыҳәа аҿар изызҳауа, ҳахьықәынхозаалакгьы аԥсуаа ҳәа ззыҳаԥхьаӡо аҿар аиҭанеиааира иҳамоу, аибабара, ахәыҷқәа ргәыбылра, аизырҳара азыҳәа абри алагер ҳасабла ҳаԥсуаа ахәыҷқәагьы дара-дара реибабара, рыбызшәа хәыҷык нас иззымдыруагьы ыҟоуп, аха убригьы ԥырхагаӡамкәа нас ҳа ҳҿар абызшәа здыруа еиҭаго, ргәыбылра, рҵас, рқьабз, рыԥсадгьыл аҿы рҭаацәа, реиҳабацәа ахьынхоз, рџьынџьуаа зегьы абрахь ҳаԥсуаа агьежьра азыҳәа ҳәа ргәыбылра ацҵара иаҿуп. Убри агәыбылра мыӡырц азыҳәа иахьа имҩаԥнаго арепатриациа даараӡа иаԥсоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иахьатәи аамҭа азыҳәа аҿар рыдагьы нас абыргцәа ҳәа ззаҳҳәо иахьа иқәынхогьы атәым милаҭқәа рҿы, сара сгәаанагарыла, урҭгьы рааԥхьара ааҳҵалар ҳәа еиҳагьы иԥшӡахоит ҳәа сгәы иаанагон. Нас ақыҭақәа ахьӡқәа ауп, нас уажә Ҭырқәтәыла угозар, нас ҿырԥшыс, Аџьгьарда ҳәа ззаҳҳәо ауп ақыҭа, ақыҭақәа иҵегь имаҷымкәа Арасаӡыхь аума, нас ақыҭақәа урҭ анкьа ишынхоз, рабдуцәа шынхоз, убри рдырбаны, убри ргәыбылра, рыхшара ирзеиҭарҳәартә еиԥш, ргәыбылра аҵырцыртә еиԥш, убри рзы иҟалоит ҳәа сгәы иаанагон ибзианы. Егьыс хәыҷӡак са сааҭгыларц исҭахыз абри Иордани ҳәа нас ҳалацәажәара нас ҳазлалагаз, убра иқәынхо ҳаԥсуа жәлар, ну, 1000-ҩык нас еиҳазар ҟалап, сара сгәаанагарыла иахьынӡаздыруа 500-ҩык инареиҳаны, нас ашәҟәы рырҭахьеит. Иахьа иаауеит Аԥсынтәылаҟа, ицоит, нас, иҟоуп, издыруеит, ҩыџьа-хҩык ҭаацәара анхара ииасыз, рхатә џьабаала зыҩны зыргылаз ауп. Аха даараӡа иаҵасшьырц исҭахыз Иорданиа, нас, 1000-ҩык инықәынхо рыда ачерқьесцәа иаҳа рхеидкыла иаҳа ирацәоуп. Убри ачерқьесцәа рхеидкыла арацәарадагьы убра, нас, аҳ, иара зыгәра иго ҳәа ззырҳәо абарҭ ачерқьесцәа роуп. Убра ҿырԥштәыгас иаасҵарц исҭахыз аганахьала ахәыдбаҳча ҳәа ззаҳҳәои, нас аҵараиурҭеи, нас абри ашкол ҳасабла џьара аҳәынҭқарра, нас ирырҭаз адгьыл аҭыԥ ду аҿы убри идыргылеит ахан дуӡӡа. Рышхәыҷқәа рыгәҵас, рқьабз, рыбызшәа рдыруеит. Досу, нас изҵанакуаз рҭоурых убри дырҵоит. Рыԥсуа бызшәала изымцәажәозаргьы, ртрадиционный рымаҭәақәа рыла, нас ашколқәа ианырга, аҵара ианалгома, аҭаацәа ианалалома, ртрадициақәа рмырӡӡакәа убри амҩаԥгара иаҿуп. Аԥсны анҭыҵ инхо аҿари, Аԥсны иқәынхо аҿари реиҭанеиааира, реибабара, рҩызара, рыиашьара аԥырҵар, уи даара ибзиоуп. Аҳәынҭқарра аҟны еиҿыркааз алагер, уи даара гәахәараны исыдыскылеит сара. Хәыҷык иамоуп, нас, уигьы ауадаҩрақәа, избан акәзар, излацәажәо абызшәа хәыҷык, анҭыҵ иҟоу аԥсшәа хәыҷык аҳәара рцәыуадаҩуп. Уа анҭыҵ акәым, ҳара ҳҿаргьы хәыҷык аԥсшәа аҳәара рцәыуадаҩуп. Убри аԥсуа бызшәа сара сзыҳәан уи зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа иҳараку зҵаароуп, избан акәзар, аԥсуала ауаҩы аԥсуа дыԥсуоуп аниҳәа, аԥсышәала дымцәажәозар, аԥсышәала дымхәыцуазар, даара иуадаҩхоит анаҩс иԥсҭазаараҿы зегьы. Насгьы аԥсуа бызшәа ҳара аԥсуаа ҳада изҭаху адунеи аҿы зегьы имаҷхоит ажәларқәа ҳара ҳада. Ҳара ианаҳҭахымха, нас даҽаӡәы ишиҭахым, изиҭахыми ҳәа уазҵаауа уаҩы азҵаара ықәумыргылозароуп. Ҳара иаҳҳәозароуп, ибзианы ҳалацәажәозароуп, ибзианы иҟоу ақьаадқәа зегьы аԥсышәала иҟаҳҵозароуп. Убри ахь ҳамнеикәа, убас убри хықәкыс ишьҭымхкәа, уи ада даара, нас, ицәгьахоит ҳара ҳзыҳәан, ҳаԥсынрагьы аиқәырхара, ҳаԥсуарагьы аиқәырхара, убас агәаанагара сымоуп. Аха уигьы убас иҟаларазы аҳәынҭқарра иаԥнаҵароуп иахырҵаша аԥсуа бызшәа, убригьы адгылара иахьа иарҭоит, иахьа иазымхозаргьы, иҵегь есышықәса еиҳа-еиҳа иаҭалатәуп, избан акәзар, аҿар еиҳарак, аҿар изҳауа ҳаԥсуа бызшәа, абри авторитетны иҟаларатәы еиԥш ишьҭырхроуп, убри ԥсышәала ицәажәо, ԥсышәала ихәыцуа иҟалароуп, убас иаԥаҳҵароуп убри уа аҭагылазаашьа, убри зегь реиҳа ихадоуп. Ҳагьыс, Аԥсны анҭыҵ инхо, ахаауа, убри иахьаԥырҵаз алагер аҟаҵара, нас уаҵәы ҭаацәала, аҭаацәақәа, аҭаацәараҿы уаантәи, Сириантәи аума, Ҭырқәтәылантәи аума, Аԥсны ҭаацәак ааны, аԥсуаа ҭаацәараҿы инхо убас иҟаҳҵар, убри даара ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара, агәыблыра рыбжьалоит, нас аҿар еиҭанаиааиуа ианалагалак, абзиабара рыбжьалоит, агәыблыра рыбжьалоит, сҩызцәа рахь сцароуп иҳәоит, саароуп иҳәоит, убри даара ихықәкы хаданы иҟоуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз.